Naisip mag-anabigata taan niya na samit na di darep-dep ko idirabi ket naragsaka uray no adayo ka kanya at di ka maasit ka ngem awanen ti sa bali agikot kanya amok dumteng ti gondaway nga agden natan uray no kasano kaadayot yan mo ikariken ka at dakanto ladito'y kaunggam at dakala dito'y pusa mo ayan ko't manayon to nusyak man ti agmay maysa kasla